Yng nghanol y 70au, lluniaw'r Bay City Rollers o gyn y rhan fwyaf o genod yn oed i ar waliau llofftydd, ond lluniaw Kevin Keegan a gweddill tîm Lerpwl o gyn i. Ro'n i'n darllen Jackie wrth gwrs, ond ro'n i hefyd yn darllen Roy of the Rovers a Shoot yn wythnosol. Mi ges i blesar mawr o lunio llyfr lloffion i gofnodi tymor llwyddiannus 76 i 77. Mae rhai mod i wedi treulio oriau yn cwblhau'r fath gampwaith. Fi si rioed yn Anfield yn gweld Lerpwl yn chwarae'n fyw pan o'n i'n tyfu fyny, ond dyno roedd yng nghalon ni. Roedd yn rhaid bodloni ar wylio uchafbwyntiau gema ar Match of the Day a Sports Nights. Gwrando'r sylwebaeth gema andros y gyffroes yng Nghwpan Ewrop a Radio 2 yn hwyr ar nos ferchar yn y llofft, a llyncu a chofnodi pob darn y wybodaeth o'na i'w gael ar y chwaraewyr a'r clwb. Fe bylodd y diddordeb rhywfaint wrth fynd yn hun. Coleg, gwaith a phlant yn llyncu'n amser i. Fod rhywun yn ymwybodol iawn wrth gwrs o lwyddianna a thrasiodia'r clwb yn ystod yr 80au. Hynny ydy tan rhyw 8 mlynedd yn ôl, pan ddaeth y plant yn ddigon hen i ddangos diddordeb mewn pêl-droed, a dyma ail ddechrau dilyn hynt a helynt Lerpwl go iawn eto. Mi ges i gyfle i fynd i weld Lerpwl yn Anfield yn 2001. Ro'n i wedi gwirioni, ro'n i fel plentyn bach. Ac mae colli 3-1 neithon ni ar y noson, do'n am troi nôl wedyn ac oedd, ar ôl blasur a wyrgylch ar cynnwrf. Dyna gychwyn ar dripiau cyson i Anfield wedyn a fina wrth y modd. Troedio i fyny Walton Breck Road, prynu rhaglen gyn y dyn ar y gongol, cael sausage chips a grefi yn y Golden Dragon a'i bita ar ochr y stryd. Yna, cerdded reit rownd y stadiwm, trwy'r Paisley Gateway, drwy'r Shankly Gates, stopio i feddwl am funud o flaen cofeb Hillsborough. Yr un drefn bob tro. Anelu at y cop wedyn, cerdded i fyny'r grisia, a chymryd gwynt i mewn wrth weld y cae gwyrdd wedi oleuo gan y llifoliadau ar noson dywyll llwyr. Does da ni'n byd tebyg i'r wefr ydych chi'n ei gael pan mae'r tîm yn ennill, yn enwedig os ydych chi'n gêm bwysig. Na i byth anghofio curo Chelsea Mai 2005 yn semi-final o Champions League. Roedd y lle'n ysgwyd, yr awyrgylch yn drydanol, sŵn yn fyddarol a ninar yn traed yn bloeddio a chanu o'i hochor i drwy'r gêm. Ac mae yna lyniau o chwaraewyr Lerpwl yn dal ar wal y llofft yn tŷ ni heddiw. Ond na, dim yn llofft i ydy hi erbyn hyn. Mae'r rhaid tynnu llinell yn rwla yn does.